Lu mau kemana kambing gua? Abang tenang aja. Abang masih doyan duit kan? Ya, orang mah buluk. Siapa yang gak doyan sama duit? Nah, sekarang abang duduk yang manis. Ini kambing saya mau bawa. Soalnya ada yang berani harganya lebih mahal. Yang benar. Benar. Yang penting syaratnya, jangan seperti yang udah. Kelebihannya saya mau celengin. Itu yang penting lo atur aja dah. Bagaimana baiknya. Saya bawa ya, Bang? Bawa. Ya, Abang. Katanya Abang mau cari orderan orang jual tanah. Nah, sekarang masih ngerumpi sama kambing di sini gimana sih? Ini juga cari orderan. Cuman orderan kambing. Kata Buluk, kambing kita ada yang membeli mahal. Bener, Pok. Kalau kambing ini lakunya mahal, Empok beli konde 10 kayak 20. Bebas, Pok. Konde 20, mendingan gua beli emas 20 kilogram. Lu ngerti kagak? Sembarangan aja kalau ngoceh lu. Kagak apa-apa. 50 gram, kecil, tapi ada syaratnya. Syaratnya apa, Bang? Kambing ini harus laku sekilo 100.000. Tenang, Bang. Tenang, Pok. Kambing ini dagingnya pasti laku 100.000 sekilo. Cuman yang beli orang Mesir. Abang mau ngongkosin saya naik pesawat ke Mesir? Nggak apa-apa. Yang penting lu jalan kaki aja ke sono. Buset, bisa kanyut di laut. Udah, Pok. Bang, jalan ya. Bang, beliin emas ya, Bang, ya. Bener ya, 50 gram. Iya, Bang, ya. Seneng. Tenang, gue beliin. Jangan lagi emas, besi. Borgol, masih gue beliin lo kalau bisa. Besi, orang kata ayam maunya emas, besi. Nggak deh, ah. Ya udah. Pokoknya emas aja. Nah, udah, yang penting dilakukan kami. Ayo, jalan. Tuh, siapa nanyanya ya? Ah, ini doang. Pak. Jangan kaget. Saya menumpang nanya, kalau rumahnya Pak Kodir belah mana, Pak? Hah? Rumahnya Pak Kodir belah mana ya? Oh, Jumat besok. Siapa yang nanyain Ari? Maksud saya, rumahnya Pak Kodir belah mana, Pak? Iya. Budak. Buset. Kambing gua kemana jalannya? Wah, berabi nih dia. Buset, tuh kambing bener-bener nyaksa gua. Mana ngumpetnya lagi? Kalau nggak ketemu, bisa naik ring gua sama Marjuki nih. Nah. Bu, cuma nanya ya, ngelihat kambing saya yang lehernya ada talinya nggak? Yang kuntet? Iya. Barusan, Bang, lewat sini ke situ. Ke sini? Iya. Bener, Bu? Bener. Makasih, Bu, ya. Iya. Kusut ya, hati Abang. Pelan-pelan apa, Bang? Ember kita pecah itu. Maaf, Bu. Nggak sengaja, Bu. Maaf, Bu. Aduh.